Зынаргъ телекӕсджытӕ, базонгӕ нӕ бӕстӕ ӕрцӕугӕ цаутимӕ. Комкоммӕ эфир информацион рауагъд абон студийы Гӕбӕраты Иринӕ. Райдиан алцыбыртӕй рауагъды сӕйрагдӕр темӕтыл. Женеваг дискусситы радон фембӕлды фӕстиуджытӕ ӕппӕт фарстыты фӕдыл дӕр фехъусын чындӕуыд президентӕн. Арфӕйы ныхӕстӕ ӕмӕ лӕвӕрттӕ президентӕй Национ музейы сырӕзтыл ӕххӕст кӕны 95 азы. Аудынц, зилынц сӕ архайдӕй фылдӕр кӕны хъӕддаг сырдтӕ ӕмӕ мӕргъты нымӕц. Цы ӕвӕрццаг ивындзинӕдтӕ цӕуы зонкъарӕвӕрд бынаты? Женеваг дискусситы радон фембӕлды фӕстиуджытыл сӕйраджыдӕр ныхас цыд президент Бибылты Анатолий ӕмӕ фӕсконфликтон уавӕр ӕрбиноныг кӕныны фӕдыл президенты хӕсбарджын минӕвар Джиоты Муратӕн сӕ фембӕлды рӕстӕджы. Уыдон ма цы фарстатыл уынаффӕ кодтой, уыдон тыххӕй уӕрӕхдӕрӕй уынӕ уацхӕссӕг Тедеты Роза ӕрмӕг. Ӕппӕт тыхтӕ дӕр аздахын хъӕуы ӕмӕ цӕмӕй рабӕрӕг кӕнӕм, ӕбӕрӕгӕй чи фесӕфт, уыдон хъысмӕт. Уый тыххӕй фехъусын кодта нӕ бӕстӕйы сӕргълӕууӕг Бибылты Анатоли, фӕсконфликтон уавӕр ӕрбиноныг кӕныны фӕдыл президенты ӕххӕстбарджын минӕвар Джиоты Муратимӕ фембӕлды рӕстӕджы. Уый президенты базонгӕ кодта Женевӕйы дискусситы 43-ӕм раунды фӕстиуджытимӕ. Джиоты Мурат куыд фехъусын кодта, афтӕмӕй Гуырдзыстоны фарс хъавыдис сӕ бӕстӕйы ӕмбӕстаг Арчил Татунашвилийы амӕлӕтӕн политикон ахаст раттын. Уый амарды фӕдыл нӕ делегаци дискусситы хайадисджытӕн радта бӕстон бӕлвырдгӕнӕнтӕ. Я им сразу сказал, что у грузинской стороны нет никакого заключения экспертов по поводу смерти Татунашвили, кроме тех материалов, то есть экспертных заключений, которые передали им юго-осетинская сторона вместе с телом. Но, тем не менее, грузинская сторона, конечно же, настаивала на своей позиции, что надо проводить какое-то международное расследование этого факту. Мы сказали, что мы вам передали материалы независимой экспертизы. Как вы сказали, они это отметили, что у них никакого своего заключения нет. Все ваши разговоры не более чем ваши умозаключения, не более чем ваши политические амбиции и доводы. Уымӕй дарддӕр ма нӕ делегацийы уӕнгтӕ дискусситы хайадисджыты хъусдард аздӕхтой Гуырдзыстоны парламент Татунашвилийы амӕлӕты тыххӕй сӕрмагонд уынаффӕ кӕй рахаста, уымӕ. Я отметил, что основная цель этого сводится только к тому, чтобы еще раз обвинить российскую сторону в том, в чем она абсолютно не виновата. И, во-вторых, еще раз подчеркнуть про натовскую ориентацию Грузии. Говорю, вот что интересует ваших парламентариев. Джиоты Мурат куыд фехъусын кодта, афтӕмӕй сӕйраг хъусдард здӕхт ӕрцыдис сӕрмагонд куырдиат райсынмӕ. Куыд Гуырдзыстон, Хуссар Ирыстон ӕмӕ Абхазы ныхмӕ тыхӕй не спайда кӕндзӕн, уый тыххӕй. Фӕлӕ ацы хъуыддаджы ӕнӕконструктивонӕй равдыстой сӕхи америкӕйаг делегацийы уӕнгтӕ ӕмӕ куырдиаты проектмӕ хъуамӕ бахастаиккой ахӕм ивындзинӕдтӕ, кӕцытыл нӕ делегацийы уӕнгтӕ не сразы сты. В том проекте, который у нас был, американская делегация предложила внести две как бы две добавления, два добавления. То есть в самом начале они написали, что заявление принимают участники, страны-участники соглашения 12 августа 2008 года. То есть они попытались тем самым как бы отгородить или вычленить из участников принятия этого заявления Южную Осетию, Абхазию. То есть они сводили к тому, что вот заявление принимается о неприменении силы между Грузией и Россией, ну и Евросоюз как бы посредник. Мы сказали, что это абсолютно не соответствует реалиям, это не соответствует тем ожиданиям, которые есть у нашего народа, и, конечно же, мы даже эту формулировку рассматривать не будем. Гуманитарон къорды уӕнгтӕ дӕр ӕркастысты цалдӕр ахсджиаг фарстмӕ. Фыццаджыдӕр, не мбӕстӕгтӕй Гуырдзыстоны территорийыл ӕбӕрӕгӕй чи фесӕфт, уыдон хъысмӕт рабӕрӕг кӕнынмӕ. Остро мы поставили вопрос о поиске без вести пропавших. Мы опять-таки отметили, что вот по вопросу Татунашвили вы все, говорю, сделали очень громкие заявления. В первую очередь, говорю, я обращаюсь к Евросоюзу. Вы сделали заявление, отдельные страны сделали заявление. Я говорю, повторяю, что любая смерть для него самого, для его близких, конечно, трагична. Но почему вы не учитываете, что, я говорю, 10 лет скоро уже будет, как матери Южной Осетии не знают, что стало с их детьми. 10 лет, я говорю, эти женщины Если вы говорите о матери и бабушке Татунашвили, говорю, почему вы не говорите о том, что 10 лет эти матери и бабушки, ну, утром просыпаются, а вечером засыпают с одной только мыслью, где наши дети? Одному из которых, я говорю, на тот момент даже 16 лет не было. И все наши обращения, говорю, кроме ОБСЕ, вы все оставляете без внимания. ОБСЕ-йы минӕвӕрттӕ ноджыдӕр иу хатт загътой сӕ хъуыды, ӕбӕрӕгӕй чи фесӕфт, уыдон хъысмӕт раргом кӕныныл нырӕй фӕстӕмӕ дӕр кӕй цӕудзӕнис ӕмбӕлон куыст. Бибылты Анатоли куыд банысан кодта, афтӕ республикӕйы къухдариуӕгад Гуырдзыстоны ӕмбӕстаг Татунашвилийы мӕрдон буар раттыны не руагъта ӕнӕбарадон архайдтытӕ. Я так понял, что по умолчанию с этим согласились и европейцы. Поэтому иногда тяжело слышать, конечно, и неприятно слышать некоторых политиков, которые действительно не только в Грузии, но и в Южной Осетии это выносят на какой-то политический уровень. Никакого политического уровня нет. И многие наши политики, которые себя считают политическими тяжеловесами, по ходу начинают худеть от того, что далеко отошли от финансовых средств российских, которые они, извините за выражение, жрали. И сейчас уже худее становятся, и, конечно, больше делать нечего, чем вот в этом плане обвинять руководство Южной Осетии в каких-то неправильных действиях. Мы все сделали правильно, мы не раз встречались с вами, не раз это обсуждали, и наше мнение было одинаковым. Надо сделать все по закону, надо сделать так, чтобы у Грузии вместе с телом по акту была передана и судебно-медицинская экспертиза, и уже на этом основании работали дальше. Бибылты Анатоли ма банысан кодта иу ахсджиаг фарст. Ныртӕккӕ ӕппӕт тыхтӕ дӕр аздахын хъӕуы Гуырдзыстоны зӕххыл не мбӕстӕгтӕй ӕбӕрӕгӕй чи фесӕфт, уыдон хъысмӕт рабӕрӕг кӕнынмӕ. Уый тыххӕй та спайда кӕнын хъӕуы ӕхсӕнадӕмон организацитимӕ нӕ ахастытӕ ӕмӕ бастдзинӕдтӕй. Что касается, самое главное, конечно же, это все-таки вот эти ребята без вести пропавшие. Я думаю, что здесь надо сконцентрировать все силы, здесь как раз надо развернуть работу на максимально возможные обороты, в том числе и с представителями международных организаций. Очень надеемся, что все-таки мы этих детей найдем. И наша задача их искать до упора. Мы готовы выплатить денежное вознаграждение тем людям, которые нам хоть какую-нибудь информацию дадут по нахождению вот этих молодых людей. Послезавтра мне еще. То есть это будет официальным обращением Республики Южная Осетия. Если это поможет, мы будем только рады. Фембӕлды кӕрон президент бузныджы ныхӕстӕ загъта нӕ делегацийы уӕнгтӕн сӕ нысанмӕздӕхт ӕмӕ фӕстиуӕгджын куысты тыххӕй. Тедеты Роза, Къусраты Тамерлан, информацион рауагъд «Абон». Хуссар Ирыстон ӕмӕ Гуырдзыстоны хсӕн арӕны уавӕр, стӕй ардӕм ӕввахс хъӕуты цӕрджыты ӕдасдзинад бахъахъхъӕнын ӕмӕ ӕндӕр ахсджиаг фарстытыл тӕрхон цыд Женеваг дискусситы радон фембӕлды. Йӕ фӕстиуджыты тыххӕй абон массон информацион фӕрӕзты минӕвӕрттӕн фехъусын кодта фӕсконфликтон уавӕр ӕрбиноныг кӕныны фӕдыл президенты хӕстбарджын минӕвар Джиоты Мурат брифингы рӕстӕджы. Журналистты хсӕн уыд нӕ уацхӕссӕг Гӕззаты Еленӕ дӕр. Дыууӕ марты Женевӕйы дискусситы 43-ӕм раунды Хуссар Ирыстоны делегацийы уӕнгтӕ фембӕлдысты ОБСЕ, Евроцӕдис ӕмӕ Баиугонд Нациты Организацийы минӕвӕрттимӕ. Ныхас цыдис Хуссар Ирыстон ӕмӕ Гуырдзыстоны хсӕн арӕны уавӕр ӕмӕ ам ӕдасдзинад ӕмӕ сабырдзинад сфидар кӕныны фӕдыл. Куыд зонӕм, афтӕмӕй ацы дискусситӕ уагъд цӕуынц 2010 азы 12 августӕй ӕмӕ сӕ сӕйраг нысан у Хуссар Ирыстон ӕмӕ Абхазы территоритыл сабырдзинад сифтонг кӕныны Гуырдзыстоны ӕрдыгӕй. На этот раз американская делегация предложила внести в заявление такие дополнения, которые практически сделали заявление совершенно неприемлемым. Исключить из участников женевских дискуссий Республику Южная Осетия и Абхазия. На что мы заявили категорический протест, еще раз напомнив, что женевские дискуссии проводятся потому, что Грузия совершила агрессию против Республики Южная Осетия, что была открытая война Грузии против Южной Осетии, и, соответственно, в обеспечении безопасности нуждаются прежде всего Республика Южная Осетия и Республика Абхазия. Хуссар Ирыстоны минӕвӕрттӕ дискусситы хайадисджыты хъусдард аздӕхтой, цӕстдарджытӕ арӕны режим кӕй фехалынц, уымӕ. Банысан кӕнын хъӕуы уый, ӕмӕ ацы организацийӕн кусыны мандат кӕй ис ӕрмӕстдӕр Гуырдзыстоны зӕххыл. Нӕ делегациты уӕнгтӕ ноджы иу хатт ӕрсидтысты нӕ сыхаг паддзахады минӕвӕрттӕм, цӕмӕй иумӕ снысан кӕной, нӕ дыууӕ бӕстӕты хсӕн цы арӕн цӕуы, уый. Афтӕ ма сабыр уавӕрты аскъуыддзаг кӕной ӕндӕр бацӕуӕг фарстытӕ дӕр. Обратили внимание на то, что грузинская делегация сорвала встречу в рамках 1 марта, отказавшись от, обсуждать любые вопросы, кроме вопроса Татунашвили, в то время, и при этом это было сделано при попустительстве миссии наблюдателей Евросоюза в Грузии, которые не сделали ничего, чтобы повестка не была обсуждена, в то время как там тоже были вопросы важные для жителей приграничных территорий. Я в частности отметил, что мы собирались на этом раунде, на этой встрече в рамках МП обсудить вопрос, и сегодня на этом раунде поднимаем его же. Это вопрос о неправомерных действиях миссии наблюдателей Евросоюза по нарушению государственной границы Республики Южная Осетия. Дискусситы сӕрмагонд хъусдард аздӕхтӕуыд арӕнгӕрон хъӕуты цӕрджытӕ ӕдасдзинад бахъахъхъӕныны фарстмӕ. Уый тыххӕй та нӕ зӕгъгӕ нӕй, фӕстаг мӕйты ам цы уавӕр сӕвзӕрд, уый тыххӕй. И грузинская делегация, и поддерживающие, и представители международных организаций, это я подчеркиваю специально, и Соединенных Штатов, как это, конечно же, попытались вынести в, как бы в центр обсуждения случай со смертью гражданина Грузии Татунашвили на территории Южной Осетии. Мы отметили, грузинская сторона передала Грузии вместе с телом Татунашвили заключение судебно-медицинской экспертизы, в том числе независимой экспертизы, которые подтверждают, что смерть Татунашвили была связана с сердечной недостаточностью, и всякие обвинения в адрес Южной Осетии будут голословными. Ныхас цыдис гуырдзыстойнаг ӕмбӕстаг Арчил Татунашвилийы тыххӕй дӕр. Нӕ делегацийы сӕргълӕууӕг куыд банысан кодта, афтӕмӕй уый мардон буар Гуырдзыстоны фарсмӕ адӕттой ӕмбӕлон тӕрхон-медицинон экспертизӕимӕ иумӕ. Афтӕмӕй хаст ӕрцыдысты ӕппӕт барадон нормӕтӕ ӕмӕ домӕнтӕ. При этом представители грузинской делегации отметили, что у них других экспертных заключений пока нет, поскольку в эксперт медицинском центре Самхараули на это понадобится 3-4 недели. В своем выступлении наша делегация отметила, что если в центре Самхараули нужно для экспертизы 3-4 недели, то почему нас требовали, чтобы мы экспертизу провели довольно быстро, почему в других экспертных центрах должны быть другие порядки? Тӕрхон ма цыдис Гуырдзыстоны зӕххыл Ирыстонӕн цы историон-культурон бынтӕ баззад, уыдон уавӕры тыххӕй дӕр. Ивгъуыд аз фӕззӕджы ӕппӕтдунеон организацийы минӕвӕрттӕ уыдысты Хъазбеджы районы. Уавӕр федтой сӕхи цӕстӕй, фӕлӕ цӕмӕдӕр гӕсгӕ уый тыххӕй не сразы сты дискусситы радзурын. Афтӕмӕй та хӕстон стратегион планы уый у ахсджиаг регион. Иумиагӕй сисгӕйӕ 43-ӕм Женеваг раундтӕ ацыдысты карз ӕмӕ ӕндыгъд уавӕрты, банысан кодта Джиоты Мурат. Гӕззаты Елена, Багаты Азиз, информацион рауагъдабон. Национ музей хъуамӕ суа Кавказы музейтӕ иууыл разагонддӕр ӕмӕ хуыздӕр. Ахӕм ныфс президент Бибылты Анатолийӕн бавӕрдта Национ музейы сӕргълӕууӕг Засеты Мираб сӕ фембӕлды рӕстӕджы. Президент дӕр арфӕйы ныхӕстимӕ музейӕн бакодта лӕвӕрттӕ. Фембӕлд уыд науцхӕссӕг Чертхъоты Регинӕ дӕр. Президент Бибылты Анатоли йӕхимӕ райста Национ музейы директор Зассеты Мерабы. Паддзахады сӕргълӕууӕг зӕрдӕбынӕй арфӕ ракодта музейы коллектив ӕмӕ ӕппӕт ирон адӕмӕн, музейы бакондыл 95 азы кӕй сыххӕст, уый цытӕн. Там и краеведческий музей, там и музей Великой Отечественной войны. Сейчас у нас уже там вы сделали угол событиям, посвященный событиям 2008 года. Сейчас вы, я знаю, развиваете фонд музея, делаете по природе композицию целую. Идет она в завершение или завершили уже. Да. Я думаю, что и гости нашей республики, и жители Республики Южная Осетия, они многое для себя найдут, посещая музей, слушая тех людей, которые показывают, рассказывают про то, что у нас есть в музее, а там действительно очень дорогие экспонаты, экспонаты кубанской культуры. И Мне искренне хочется еще раз поздравить вас, коллектив и народ Республики Южная Осетия с 95-летием. Я уверен, с вашим энтузиазмом и с вашим отношением к развитию фонда музейного нам удастся еще много чего сделать. Йӕхирдыгӕй Зассеты Мераб дӕр бузныджы ныхӕстӕ загъта Бибылты Анатолийӕн, Национ музейы рӕзт ӕмӕ архайдмӕ ахӕм хъусдард кӕй здахы, стӕй президентон экспозицийы сырӕзтмӕ стыр хайбавӕрд кӕй бахаста, уый тыххӕй. Очень интересные экспонаты, это очень о многом говорящие вещи, которые люди с интересом рассматривают, знакомятся. Это, в конце концов, отношение к руководству республики, которому эти подарки дарятся. Да? Вот. Мы, безусловно, все это будем, конечно, хранить, ценить. Зассеты Мераб президентӕн ныфс бавӕрдта, арӕзт кӕй цӕудзӕн ӕппӕт дӕр, цӕмӕй Национ музей суа Кавказы музейтӕй иууыл раззагондӕр ӕмӕ иууыл хуыздӕр. Фембӕлды кӕрон паддзахады сӕргълӕууӕг музеймӕ радта Мӕскуыйаг ӕмӕ Уӕрӕсейаг патриарх Кириллы лӕвар, кӕцы ис Йесо Чырыстийы ныв, ӕмӕ Республикӕ Хуссар Ирыстоны тырыса, кӕцы 2010 азы фыццӕгӕм апрелы полярниктӕ ӕрцагътой Цӕгат полюсы. Четкоты Регина, Къусраты Тамерлан, информацион рауагъд Абон. Зонгары цадмӕ бахизӕны ӕвӕрд ӕрцӕудзысты шлагбаумтӕ, ивындзинӕдтӕ хаст ӕрцӕудзӕн кӕсаг ахсыны хъуыддагмӕ дӕр. Банысан кодта Зонгары ӕвӕрд бынат заповедникы хистӕр Бестауты Анатоли. Ам ныртӕккӕ ӕххӕст цӕуынц ӕфснайӕн куыстытӕ, ӕмӕ ма заповедникы дарддӕр цы ӕвӕрццаг ивындзинӕдтӕ ӕрцӕудзӕнис, уымӕ цымыдис кодта нӕ уацхӕссӕг Кокойты Анжела. Зонгар ӕвӕрд бынат, ома заповедник кӕй хонӕм, уый кусджытӕ ӕрывнӕлдтой сӕ бӕрны территори ӕфснайынмӕ. Куыстуаты хистӕр Бестауты Анатолий ныхӕстӕм гӕсгӕ ӕфснайӕн куыстытӕ фӕуыдзысты ӕртӕ бонмӕ. Президент поручение радта мӕм, февнӕлдтам ерын почти дыууӕ къуырийӕ. Дыууӕ къуырийӕ сыгъдӕг кӕнӕм. Венутӕ цхуызӕн сындзу, цхуызӕн зын сыгъдӕг кӕнӕн у. Мӕ заповедники кусджытӕ йын дыууӕ къуырийӕ архайынц мӕ сыгъдӕг кӕнынц. Ну, мӕнмӕ гӕсгӕ иу ӕртӕ цыппар бонмӕ иу дӕр хъуамӕ фӕуӕм. Ерын ацы къутӕрмӕ едӕй куы фервӕзӕм, ацы къутӕрмӕ едӕй хъӕдӕй куы йӕ сыгъдӕг кӕнӕм, уӕд нӕ хъӕудзӕни техникӕ, техникӕ ракодтам районы хицауӕй, Алан Султановичӕй. Мӕнӕн сабисад кодта трактор, цӕмӕй сӕ ибынаты стымбыл кӕнӕм, ацы фехсигыл ибынаты стымбыл кӕнӕм. Ӕмӕ цӕмӕй басудзӕм, цӕмӕй территорийӕ иууылдӕр сыгъдӕг уа. Бестауты Анатоли ма нын куыд радзырдта, афтӕмӕй Зонгары цадмӕ бахизӕны сӕвӕрдзысты шлагбаумтӕ ӕмӕ бар нал уыдзӕн мидӕмӕ машинӕтӕ кӕнынӕн. Ивындзинӕдтӕ хаст ӕрцӕудзӕн кӕсаг ахсыны хъуыддагмӕ дӕр. Питомник ис рыбный, именно кӕсаг кӕм разводить кӕнынц. Северный Кавказы единственный, пӕтӕ хуыздӕр рыбный хозяйство ис Редуны. Мӕ сӕхистӕры сын нӕхимӕ кодтам, мӕнӕ начадын фенын кодтам, нӕ доны хабӕрттӕн фенын кодтам, анализтӕ систой. Мӕнӕ загътой, йын махмӕ уый фӕрӕзтӕ нӕй, цӕмӕй ацы доны кӕсаг бирӕ и, фӕлӕ ма нӕ фӕнды, цӕмӕй Ирыстоны иннӕ дӕтты дӕр кӕсаг ауадзӕм. Мӕнӕн ӕвдгӕй сӕ хистӕр Алик Кубатир, зӕгъгӕ, мӕнӕн уый сабесад кодта, безвозмездно нӕ ӕхцайӕн виделит скӕндзӕн, ӕцӕгӕн а дыууӕ боны ласдзысты. Иу, иу машинӕ нын свиделят кодта кӕсаг малек. Рбацӕттӕ июнгур райстай, бацӕттӕ кӕсаг фахстай, цырцфахстай, уый хӕларад. Фӕлӕ дзы афтӕ нал уыдзӕни, раздӕр куыд уыди, бацыдтӕн ӕмӕ дзы дӕс ссӕдзӕнгуыр сӕвӕрдтой дон алыварс. Цады алыварс территорийыл кусы 15 адӕймагӕй фылдӕр, уыдон алчидӕр йӕ куыст ӕххӕст кӕны цӕсгомджынӕй. Ӕмӕ цалдӕр бонмӕ ацы территорийӕн бӕрӕг фӕивта йӕ хуыз хорзӕрдӕм. Афтӕ ма ацы бонты ардӕм ӕрцӕудзысты специалисттӕ, кӕцытӕ бынаты фендзысты цады платинӕ цы уавӕры ис, уый. Там есть платина нӕма. Цӕмӕй адӕм уверенный уой ратоныны тас нӕ, уый тыххӕй та мах бадзырдтам Русгидро, ис ахӕм организаци, кӕцытӕ мӕн абон кусынц уӕлӕ Зӕрӕмӕг ГЭС-ы, сӕ хистӕримӕ баныхас кодтам, мӕнӕн виделит скӕндзысты специалисттӕ. Безвозмездно нӕ ӕхца ӕрцӕудзысты, фӕкӕсдзысты нӕм, обследование скӕндзысты мӕн ацы территорийӕн. Заключение сараздзысты опасности ис ӕви нӕй. Махмӕ ис алӕмӕттаг ӕрдз, цӕстӕм кӕсынӕй не фсӕды, ӕмӕ ацы хъӕздыгдзинад хъӕуы хъахъхъӕнын. Ам цы адӕм кусы, уыдон сты ӕрдзы хӕлӕрттӕ ӕмӕ йыл аудынц, зилынц ӕм, фылдӕр кӕнынц хъӕддаг сырдтӕ ӕмӕ мӕргъты нымӕц, ӕмӕ уый у арфӕйаг хъуыддаг. Гъе, фӕлӕ не хсӕн рӕзын ахӕм адӕймӕгтӕ, кӕцытӕ фыдаудӕн кӕнынц нӕ алфӕмблай ӕрдзӕн, нӕ йӕ хъахъхъӕнынц ӕмӕ ахӕмтӕм та хъӕуы сӕ ных бакъуырын. Кокойты Анжела, Куыдзеты Азӕмӕт, информацион рауагъд абон. Нӕ республикӕмӕ кусӕгон балцы ӕрцыдысты Уӕрӕсейы Федерацийы Президенты управленийы хистӕры хӕдивӕг, Ӕмцӕдис хӕдбар паддзахадты хайадисджыты Республикӕ Хуссар Ирыстон ӕмӕ Абхазы Республикӕйы социалон-экономикон райрӕзты фарстыты фӕдыл Денис Травин ӕмӕ Уӕрӕсейы Федерацийы Цӕгат Кавказы хъуыддӕгты фӕдыл министры хӕдивӕг Игорь Кошин. Президент Бибылты Анатолимӕ уыдон ӕркастысты 2019 азты инвестицион программӕйы фарстытӕм. Уый тыххӕй уын лӕмбынӕгдӕрӕй хъусын кӕндзыстӕм нӕ радон информацион рауагъдты. Ӕстӕм апрелы нӕ республикӕйы цӕрджытӕ дӕр нысан кӕндзысты Куадзӕны бӕрӕгбон. Уымӕ гӕсгӕ йӕ фӕстӕ бон, фарӕстӕм апрель, къуырисӕр президенты уынаффӕмӕ гӕсгӕ уыдзӕн улӕфты бон. Информацион рауагъд дарддӕр кӕнынц спорты хабӕрттӕ. Не мбӕстаг спортсмен Джиоты Александр ссис ӕвзӕнгты хсӕн уӕззау атлетикӕйӕ Ханты-Мансийскы автономон зылды чемпион. Александр архайдта иууыл уӕззаудӕр уӕзы категорийы. Дыууӕ истӕнуӕй фенын кодта 243 килограммы ӕмӕ бацахста фыццаг бынат. Йӕ тренертӕ сты Плиты Артур, Габайты Ацӕмӕз ӕмӕ Тасойты Инал. Ӕмӕ уӕ кӕронбӕттӕны базонгӕ кӕндзыстӕм цыппӕрӕм апрелы нӕ бӕстӕйы боныгъӕды бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Знауыры районы уыдзӕнис ивгӕ къӕвда, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй фондз ӕхсӕвы иу градус. Ивгӕ уыдзӕнис Дзауы районы дӕр чысыл къӕвда, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй фараст ӕхсӕвы ӕртӕ градусы. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕнис Къуайсайы дӕр уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй ӕхсӕз ӕхсӕвы дыууӕ градусы. Ленингоры районы дӕр ивгӕ уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй авд ӕхсӕвы дыууӕ градусы. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕнис нӕ республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр къӕвда, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй авд ӕхсӕвы иу градус. Ахӕм уыдысты нӕ информацион службӕ бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ. Алы бон дӕр нӕ царды уадзӕд хорз хабӕрттӕ фӕдӕмӕл нӕ радон фембӕлд нӕ эфиры.